Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere güzel görüntüler, mutlu paylaşımlar sunacağım. Paylaşımlarım Çağatay, Ulusoy ve Demet Özdemir'den olacak. Harika görüntüleriyle, muhteşem paylaşımlarıyla sevilip seçilen ikili Eşref ve Rüya dizisiyle hayranları karşısına çıktı. Sosyal medyada gündem olan diziden güzel paylaşımlar geldi. Görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.